Gardez silence. Dieu combattra pour vous. Mutanifani Banguna nanga. Mutanifani Banguna nanga. Mutanifani Banguna nanga. Mutanifani. Pole, Seluma. Hii mwimbo ninaleta kwa watu wale wanaojiita kusema kwamba wao ni wa Kristo, lakini ukiwachunguza vizuri ndani mwao matendo yao haimfanani na Kristo. Nje wanavola ngozi ya kondoo, lakini ndani mwao wanakuwa ni imbwa mwito. Wiko sawa vile nyoka nje rangi nzuri, lakini ndani mwao wanajaa sumu. Wanakuchekesha nje, lakini ndani mwao wanakuwazia mabaya. Kwa hata kama mnaniwazia mabaya, lakini mjue Mungu wa mbinguni iko na waona. Mutanifani Mutanifani. Mimi niko na Yesu. Mutanifani Mutanifani. Mutanifani. Ushindi wangu ni Yesu. Mutanifani Mutanifani. Mutanifani. Niko mtoto wa Yesu. Mutanifani Mutanifani. Mutanifani. Na mawazo yenu mibaya. Mutanifani Mutanifani. Mutanifani. Mimi niko na Yesu. Sikia. Sikia. Sikia Rafaeli Majunda, sikia. Minjo Danieli ule balimlandishia mambo bakamchukia, bakasema Danieli anastahili kuuawa. Lakini Danieli akikongopa kifo. Danieli asikuacha maombi. Bakamkamata bakamtupa kwenye simu la simba, lakini Danieli asikongopa simba. Alitumainia jina moja lenye uwezo linaitwa simba. Na kizazi cha Wayuda, simba itanifani. Niko mtoto wa simba. Akasema simba itanifani. Niko mtoto wa simba. Na mimi nasema mutanifani. Mutanifani. Mutanifani Mutanifani. Mutanifani Mutanifani. Mutanifani. Mimi niko na Yesu. Mutanifani Mutanifani. Mutanifani Mutanifani. Mutanifani Mutanifani. Mutanifani. Ushindi wangu ni Yesu. Mutanifani Mutanifani. Mutanifani Mutanifani. Des fois, nos artistes et comédiens nous parlent des choses et ça nous donne l'envie de rigoler. Mais si tu es un homme spirituel, vous allez comprendre que l'inspiration vient de Dieu. Richo cha Ilunga, Selula. Muniache niseme kweli, sababu Biblia inasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Leo watu wapita na kuonesha kweli, banapenda tuanze kupapakala mafuta yule abuchafu. Tangu iko kile fale toba na kufa bibi na shaka leka kana veritable lo bayanzambe. Makamba kufa bibi na shaka nena mbongo kotika bibi yango e pa océan tambwe. Na pesi raison na pastengo musoko lobi le monde dans l'église est dans le monde. Mungu aliumba dunia nzuri sana, lakini watu wa dunia ndio wanakuwa watu wabaya. Na ukitafuta watu wabaya wengi leo utawakuta wengi wanafichamia ndani ya makanisa. Bakushimangana, Ba makanisa ba mapoison, Ba makanisa bakudivize mafoyer na makonfesi ya bongo, bakuchukiana. Ba makanisa Me utabakuta biko bakwanza kukuleta mapredikasyon yabo inakuwa ya kujije bengine. Banasabu ile matendo biko nafanya un jour batakuwa jije na Mungu. Si vous lisez Matthieu chapitre 7 verset 1, la Bible nous dit ne jugez point, afin de ne pas être jugé, car on vous jugera de la même manière que vous aurez jugé. Et on utilisera pour vous la mesure dont vous serez servi, bien-aimé. Écoutez ça. Choma Mungu anasema cheni magungu na ngano yote yakae pamoja, yeye mwenyewe atayachukua. Mimi najua bafukre chema mingi batanichukia na bingi abatapenda kusikia mwimbo. Kwa hata kama mnanichukia, lakini mimi najua Mungu wa mbinguni iko na mimi. Mutanifani Mutanifani. Mutanifani Ushindi wangu ni Yesu. Mutanifani Mutanifani. Mutanifani. Mimi niko na Yesu. Leo ndio mimi nachika ke batu ni babaya kweli. Mtu kama shina na makuta batu banampanga majina banamuita maskini. Lakini kama Mungu anambariki batu banashanje langaje, banasema na bamba lao. Banasabu ake mwenye anabarikiaka kila mtu inakalaka ni paka Mungu. Hata kama banasema kio na bamba lao, baambie kusema kwamba lao yako ni paka Mungu. Mutanifani.